Fa te fito ia mea mooni nei hoko o hange ko le koti e toi amon mona, fa fa mooni e taha o sisuka laisi. Hange goia mo wilo, ia taim ne hoko a noa ko tui, na kai tene a ewa he ngai hala o ene tamai. Na kai tene tauhi a ngai whekau ai o tua, kana ne a ewa o whatatau mo ngai hori a hono loto o ona. Kana ne mao e ngai wife toko lahi pa mo ngai sinifu, kana ne whatupu ai whai anga hala o no kakai, me nau whai ai mea nai whali e ria i e ao e iki. Kana nau whai a ngai wheau aki mo e whainga o toa pē o e whai anga hala. Kana ne fotu ai tuk hau e vai nima e taha o mea kotoa pena nau mau. E tahui aki ia, mo nau ngahi waifi, mo ne kau sinifu. Kai umafok mo ne kau talo aiki, mo nau ngahi waifi, mo nau kau sinifu. He kone ririwa ngai mea upure anga. Pea whakahifo e kau talo ai ki kotoa pē ko whātāpui e ne tamai. O ne whanofo ai ni ke ke whetongi aki nau tō. Ai a koha ni na nau whie lahi mo hikisia i o nau loto. Io pea nai pē he hono tauhi aki nau tolu i o nau wanga whakapiko piko. Pea i he nau tauhi tampua, pea i he nau ngahi anga hala. Ko te eki ke tau mau i o tau historia hatu i hange konoa.